Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma. Rise and shine Aruba, hello hello, bon dia, happy set the tone Monday. Aki nan nos episodio di Mujer Fabulosa podcast, de estudionan fabuloso di Soppy Mix. Y uh, manera boso sa, ya caba nos just tres dia, di december, no falta mucho pa Nos a aña bolter pa nos habri 2022 yená ku alegria, bon vibe i hopi energia pa logra tur nos metanan. Pero promé ku tur kos laga nos gradisí tur e partners ku ta hasi nos podcast studio di Soppy Mix Studio Aruba posibel, kende ta Swing Masters komo tambe Subway i di mi parti Mujer Fabulosa, Josie. Mas ku klaro mi ke gradisí mi amiga i mi friendsnan fabuloso di Seitar Aruba kreando konekshon Ku tur e hennan fabuloso akinan na Aruba, mas un di e temponan aki e idea tras di full e konsepto di nos podcast di Muher Fabuloso, komo tambe esun di Sabi Mix Studio ta pa asina kinan nos por eduká i yega mas serka di nos komunidat ku temanan aktual, temanan real, pero mas ku tur kos make sure ku abo ta bon informá ariba tur kos ku ta pasa na Aruba pero komo tambe rònt di mundo. Mi ta spera inderdaad, meneer mi kantika ta bisa ora mi habri, that you're having an awesome and super awesome good day. Kora e djaluna semper ta set the tone pa kosnan great, pa kosnan awesome ku bo ke manifestá den bo bida. I um, awe mi ta haye super great ku nos por bai kombersá, si bo a kaba den mi caption, nos bai kombersá ku the podcast boss di Aruba, Jeff Lopez, um, kende a inisiá E hornada fabuloso aki di Sophie Mix Studio y dje forma akinan mas cu claro yu trece y pone Aruba den un plataforma internacional. Pasobra si bo no ta aware di dje, tur podcast di Sophie Mix Studio bo por semper rewatch e via nos YouTube channel, bo por wak riba Facebook, bo por reshare, pero bo por download e tambe. Bo por download e tambe via bo podcast platform favorito. Pero promé ku mi sigui konta bo di e Soppy Mix Studio i nos a kombersá ku Jeff, mi ke mas ku klaro kòrda bo riba bo manifest, bo manifestation, bo afirmashon di dia i mi ta keda ripití esaki te ora ku mi no por mas, te ora ku konan great manifestá pa mi i pa bo. I am a powerful human being, a powerful woman, a powerful man. I will manifest all that I am and the life and to live my fullest potential. I am a powerful human being and I will manifest all that I am and live my life to the fullest of my potential. E ta extremadamente importante ku um, Nos keda manifestá e kosnan great so den nos bida, no? I dje forma aki na nan make sure ku nos nos train of thought, nos ta den un monk brain i no den un monkey brain, anto ku nos por wak tur e kosnan bunita i esensial den nos bida i manera ku kos ta den un bon vibe, kosnan fabuloso ta bai manifestá. Ora kos ta bon, kos bon ta bin. Ora nos train of thought ta den un negative vibe, E ta hinka nos solamente mas den negativismo. Así ke men ban mantené e fin di aña akinanan i habri binti 22 ku solamente e kosnan bunita i tur e amor i felisidat ku abo por. aseptá i tuma den bo bida. I dje motibu, i dje forma aki mi ta bai over di biaha na mi na mi Practical Wisdom newsletter di mi amigo Giovanni, Essentialism for Life. E ta bisa energy, so you have bo strel di energy i bo tin energy from the higher self, right? Of the divine, Papa Dios, Jesus, kon ku abo ke yam'ele. If it isn't a clear yes, then it's a clear no. If it isn't a clear yes, then it's a clear no. Wow, okay. Ora, mi ta hari asina pasobra, like letterlijk, tin kosnan bo ta pensa and then bo no tin biaha bo ta duda, anto ora bo duda semper ta mas ku no ku si, pero ora bo ta sinti, bo ta sinti ke ta, e ta, right? So des aki ta un kontesta riba un meditation mi ta kere pa mi. Our resources, time, money, energy, headspace are limited. And yet we are constantly bombarded with distractions under the guise of opportunities and with endless decisions to make. With this, our energy often gets dissipated in multiple directions. Our willpower gets depleted and our mind exhausted from constant thinking and comparison. So, how can we live with more focus, more direction, and fewer decisions to be made? We must discover our highest point of contribution and our deepest drive. Ideally, they overlap. Then say yes to the awesome things, to what truly serves that purpose, and no to everything else, however bright it shines. For me, in this case, a newsletter writer, Giovanni, my highest point of contribution is helping people overcome limiting beliefs, experience freedom from negative emotions, and develop self mastery. And my deepest drive is spiritual transcendence. One thing serves the other. Mi ta bai tradusí en korto. Pues inderdaad bisa hopi biaha e ta either un clear yes, dus e ta un si di berdat, òf e ta un no. No tin un in between. Anto hopi biaha nos ta pensa tempu, plaka, energia, headspace, ta hopi limitá, right? Pero oportunidat ta bini, anto biaha un test, pa wak si e ta pa wak kon leu nos ta bai yega, right? E unda nos boundaries ta. Anto hopi biaha bo gut feeling, e bo heart space, te ku bo solar plexus, bo barika kishi kishi ni ta na bo either un feeling di excitement pa loke bo ta bai hasi, òf ta na bo un feeling di anxiety. Paso por ta hasiendo algu ku ta kontra di bo propósito, right? I e idea ta ku tur kos ku nos hasi den bida, ta parti di nos jornada pa nos mas serka di nos propósito. Nos propósito no ta solamente gana plaka, pero nos propósito den kaso aki ta biba un bida full, riku i abundante. Whatever course that may be pa bo, anto ta bisa akinan algu super great, por tantu, nos por pensa pa esaki tambe nos mes, kiko ta nos highest point of contribution. Dus kiko ta bo highest point of contribution den a collective akinan. So e exercise ta bisa the following. Tin un buki ku yama Essentialism, The Disciplined Pursuit of Less, di Greg McKeown. Suggests multiple approaches and attitudes rewiring so we can learn to live and work in more essentialist way. It's an absolutely essential read. So here I leave you with only three pointers. Take note. Si bo no logra take note, bo por semper rewatch e podcast aki via e platform di podcast favorito. Next time an opportunity comes, be it an invitation to do something, participate in a meeting, pick up a new project, whatever it may be, ask yourself, "Is this a hell yeah?" If not, it's probably a no. Ke men si bo no sinti excitement ei pa oportunidat, pa invitation, pa meeting ei, e ta un no. Ya bo ta bisa bo. Pero bo sinti like all, bo all, all, yen di kishi kishi ku butterflies tur kaminda pasobra this is something real, and then it's a yes. Learn to feel comfortable in saying no to all but the 10% of the opportunities that come your way. Ke men tin kos ku no serve bo purpose, i ta kita bo di bo propósito. Feel free, bo mag di bisa no. Mi ta bisa esei, paso ami ta traha riba esei tur dia un tiki. So, e ta hopi fásil pa nos laga nos kos un banda pa komplasé otro hende, pero tin biaha e ta stroba nos di krese, right? Dos, create space to escape life and think. For this, some moments of daily solitude, reading, and meditation are great tools. Get enough sleep. When you are sleep deprived, you make bad decisions that may end up destroying your previous efforts or bringing more clutter into your life. Promé ku bo tuma kualke desishon, tuma un momento pa bo mes. Pensa, meditá, skirbi riba papel, skirbi e pro i e cons. Si bo tin duda, anto, pa asina bo yega na un bon desishon i si bo ta echt hopi kansá, no tuma desishon at all ariba nada. Bon, mi ta spera ku mi por a yuda bo o pa di forma akinan bo ta mas serka di bo vision pa 2022 i di forma akinan bo por tin un happy growing. Papiando di happy growing, mi ta super awesome ku nos por kombersá awe ku e podcast king di Aruba, kende ta Jeff Lopez, ku a inisiá e fantástiko studio pa kual ami i mi koleganan di podcast i influencers ta air tur siman nos temanan pa eduká bo, inspirá i motivá bo. Jeff, kon ta bai? Mi no a habri bo mic, awor sí. Sí, awor sí. Hey Jeff, kon ta ku bo? Ami ta bon. Mi ta haya super cool ku nos por kombersá pasobra es ku mi ta bezig ku temanan ku ta motivá i inspirá i no di parti di eduká. Mi ke pa bo eduká nos un tiki kiko a trese bo pa bin ku un podcast studio na Aruba. Bo sa, eigenlijk, mi a kuminsá ku un podcast di mi mes, anto pasobra, bo sa, na Aruba nos tin un komunidat ku tur hende sa tur kos, pero niun hende ke papia tur kos. Mene eta Nan sa sa o bo ke men nan sa sa? Bo sa ke mi ke men? Sí, sa ke bo ke men, sa. Hopi kos ta tabú, hopi kos ta tra'i lomba, no ta papia eifo, anto mi di, bo sa, mi ke kuminsá hasi algo gewoon, tabatin pandemia, tabatin ya hopi ya negativisme, e vibe ta hopi pisá na Aruba. Anto mi di, bo sa, mi ta gewoon kuminsá papia di kos. Anto mi ta kere ta un fase di mi mes tambe den bida. Anto durante ku mi kuminsá hasi e podcast, es gewoon kuminsá, ya mas visitors ta bin kinan. Anto nan ta gusta e vibe. Nan ta gusta ku nos ta papia ku nan habrí. Asina mi a kuminsá ya mi a papia di diferente kos, di same sex, di polítika, nos a papia di marihuana, nos a papia di mental health. Anto asina diferente hende ta bin, guests ta bin. Anto mi a kuminsá nota ku tin mas hende afó ku ke papia òf ke komuniká komuniká algo. Algo, korekto. Òf no algo, pero papia ku nan manera ta. Anto asina eigenlijk den transition el a bira di un podcast ku ta yama Soppy Mix. Osea, Soppy Mix, dor ku bo ta papia tur kos, e ta un mix. Kon bo a yega na e nòmber? Bo ke mi sabi bera? Serio? Den kushina trahando un sopi. Sí, osea, mi ta tira di en den sopi. Bo sa, mi tata semper I bo, i bo, i bo brain ta trahando. Aha, mi ta pensando, mi di, "Ey, esei ta un bon nòmber, so ami ta papia di tur kos." Mi ta mi Soppy Mix. Anto asina eigenlijk el a bira, anto awor nos ta desde aprel e switch a bin pa un plataforma. Anto ya awor nos ta fin di aña, anto bo ta ripará ku ya hopi hende, bo ta ripará si mas hende ta kuminsá kai den e podcast. Dus hende ta kuminsá grasp kiko ta un podcast, kiko tur un podcast por hasi. Dus e ta tiki vervelend e stem aki. Mi tin gusto wak kuné. Anto bo ta ripará ora ku nos a krese tambe, no? Nos a surpasá 13,000 hende ta download e podcast kaba. Oh my God. Tur e episodes nan. Si bo ta wak tambe na unda, na rònt di mundu. Ya na Aruba nos tin mas downloads, pero sta na Kòrsou, bo ta wak na Hulanda hende ta download. Asta na Saudi Arabia, mi ta kere, mi tin par di amigu einan tambe ku ta traha den e rafinaderia einan. Anto ya, nan ta bisa bo, no, ey, hopi great, nos ta, bo sa, nos ta kere atende kos di Aruba. Dus, i bo ta ripará mas. Ya tin mas podcast, bo tin Elite, Elite tambe tin, tambe ta bon. Ami ta hopi great, pasobra tin mas platforms ta lantando. Correcto. Unda hende por, ya, express, no? Papia nan mes. Y bo riba e web bo no tin, bo no tin, ya, bo no tin un control. Bo no asina. No, esey mi ta haya awesome tambe, no? Pasobra si bo wak Pero bon. pakiko abo bin kinan? Cora, ami ta bin di radio, no? Aha. Pero, Nada contra radio, I love radio, pasobra asina mi a cuminsa, nan a tira mi den e laman, anto bisa mi, hey Josie, abo tin haci un show di radio, anto let's do it. Anto mi a haya mi ta hacié, y mi a bin di television, right? Pero bo ta limited to, dus bo ta censored, so e kimen kita pasa ta bo ta constant bezig ta pensa con pa formula cierto cosnan sin Trapa hende. Sin trapa tenchi, sin per ongeluk bisa un palabra ku bo no mester bisa. Maske awor mi ta full akramatisá. Awor mi tin un laga los di esei. Pero bo ta limited to tambe di tin tópiko uitgebreid. Pasobra kòrda bo show di radio tin muziek, bo tin bo spot breaks tussendoor. I loke mi kier a hasi ku Mujer Fabulosa no ta ta ankrá na comercio zeg maar. Dus den mi caso anto, mi ta gusta just, so mi gusta papia, mi ta kere otro hende sa. Pero I just like having conversations about things that drive, cu ta drive ami. Anto mi ta sinti si, den mi caso, Mujer Fabulosa a cuminsa ami ta vent den mi auto, den un temporada di mi bida cu ta un tiki weird, anto I was just sharing my emotions, anto esey a capta hopi atencion. Mi ta gaña bo Jeff, nunca mi a pensa cu un par di video kens di mi den auto ta papia di cosnan cu mi ta pasando door di dje, lo a yama atencion at all. Anto mi ta skibi, mi ta skibi anto mi ta traha na gobierno e tempo ey, mi ta cora cla cla, mi prome post cu mi a skibi cu ta motivating, mi a cabi haya yu anto Ronella di A ta bin cerca mi di cu mi, mi ta gusta cu bo ta sharing bo process. You should you keep doing it. Mi di, hè? Wow. Bo sa, un hende asina, un muher asina bezig, cu ta in and out di meetings, a letterlijk para keto un rato, lesa mi, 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 mi caption, a wak mi video, y prome cu ta meeting el a bin cerca mi bisa mi, keep doing it. So, el a relate cu un muher, mi di, hey, wow. Anto Mujer Fabulosa, e nomber a bin gewoon just, mira abo ta bisa ami, gewoon papiando el a sali. Anto like, ah, Mujer Fabulosa. It just came out. Pero cuanto tempo tin bezig cu ne? Ziva tin shete aña, shete aña. Y kico bo ke logra cu ne? Mi ke motiva mas muhe, mi ta bisa mas hende posibel, pero mi main focus ta motiva mas hende muher posibel. No empowerment as in ku hey nos no mester di homber, nos ta break the glass ceiling, pasobra we're not here for that. Mi ta kere ku e muher fabulosa Tin hopi te maken ku bo autoestima, di kon bo ta mira bo mes, kon bo ta felis di paden pa pafó. Anto ta tuma hopi, paso nos biba den un mundu hopi materialista. Anto ami a break free di esei despues ku mi a sali for di TV. TV ta un mundu ku bo mester biba un sierto personahe ku no ta ta ami ful. Anto mi ke eduká tur muhé ku e ta oké pa ta ken bo ta. Embrace, embrace the beauty ku abo ta eigenlijk no matter what y felicidad no ta bin di e auto, e cas of e pareha ku bo tin pero ta bin di e amor ku abo tin pa bo mes di paden anto then everything else will manifest. Ja, ja. And then create a movement, bo sa? Mi no sa kon bo splika bo. Tin un pelicula ku mi por kòrda su nomber ever ku Rosie a hunga den dje anto e pelicula ei semper mi a keda garga mi di I wanna do that one one day. Ku e muhé akina a pasa dor di un horrible divorce and what not anto She was not the prettiest in the, in, in, den e grupo, pero at some extent su drive dat asina powerful ku el a crea un platform ku like un piramide, un piramide kind of structure ku e tabata de lead, anto el a lead otro muher, anto el a lead otro muher, anto asina el a yuda yen di single moms logra nan business within her business. Anto mi a hasi asina awesome. Anto mi di one day ami ke, mi no kier lead hende muher, pero mi kier si create leaders, muhernan fabulosa ku ta ankra ku sapati hilchi, cats of slof, anto nan ta e muhernan ku ta lidera un komunidat, zeg maar. Ja, ja. Si. No, i bo ta ripara tambe na, ja, na Aruba tin hopi di e movement nei ta lantando tambe, no? Si. Pero bo ta kere, pasobra bo a kuminsá bo show ku basta inspiring, ku deep thoughts. Si. Pa mi hopi ami ta pensa manera wak awo. Awo ta un momento Den un, ja, mi ta bai hopi deep, no? So ami ta, mi no sa ta phase di bida tambe ku ami ta den of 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 edad kon e ta bai, pero awor nos ta den un momento di bida di un tempo ku nos ta kinan. Bo ta bo ta grasp it? Sí, Mane sí. Pero mi ta kere awor nos ta realis'é mas, no? Mi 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 no ta mi no por wak, mi no sa. Mi no sa si por ta mi mama of bo oudersnan a pasa dor di e mesun fase aki. Mi no mi no mi no sa si ta e tin te maken mas ku nos generashon. Pasobra si bo wak bon, e ta e ta un movement ku ta pasando pero e movement ta inisiá dor di hendenan di nos generation. Bo ripará esei of ami ami ta. Bo ke nos ta mas open, nos ta papia mas kos. Sí, pero nos Stand up, sí, nos ne wo sindikato. Sí, pero nos ta un generation, nos ta un generashon, de nineties generation kinda, toch? Dus nos tur a nase rond de tachtig, zeven, negenenzeventig, tachtig, eenentachtig. Nos tur a bai e, nos a tur e mesun circuit, nos a bai i si bo wak nos generashon di kon nos a grow up ta full otro ku nos oudersnan i full otro ku awo. Nos ta un tiki mas liberal, anto mi ta kere esei nos ta hibando mei pasobra nos ta mas open pa pa I, i komo ta crece. e muchanan ta mas deep. Nos ta, ey, nos ta bai tin trabou ora nan bira mas grandi. Anta Sí, pi- so sí. na, nada bai ta papia mas. Anto ja, pa nos bai back na e parti podcast. Wak, riba podcast, bo ta ripara tambe, hopi hende ta hasi podcast awendia. I e ta great. Bo tin, manera mi sa, bo tin Elite, bo tin mi brochi Etche Saus, tambe tin Dal Dos. Dus bo ta ripara tin mas di e kono ki ta lentando na Aruba. Anto ya, esei ta just great. Bo tin Jeremy Weaver tambe. Jeremy Weaver tambe bo tin. Nou ja, bo ta ripara 24 ora nan ta podcast, pero nan tambe ta bai online. Correcto. Nan tambe ta tira nan content. I bo ta ripara ku e riba nan ta papia hopi mas, ja, bo sa. Open. Open, si, tambe. Pasobra Tin nos no mester respet pa nan, si, censor, nan ta no? worry ku nada. No, pero pasobra nos no mester censor. Esei ta e kos, no? Ku ora bo ta censurá bo mensahe, òf bo ta limitá na hiba e mensahe manera mester ta, e no ta yega mes lihé serka e persona. Òf bo no por eduká e persona mas mihó. Dus pa mi, pa a bin Soppy Mix ta juist pasobra mi ta ta kier tin balor agregá ku mi temanan ku mi ta bin kuné. I e temanan ta un tiki deep, mi ta papia di pa mi tur kos ta amor i felisidat, esei ke men esei ta semper mi kos, love, peace and harmony. Anto di e tema einan saka diferente temanan ku ta edukativo, bo a komprondé? P'esei ora mi ta bisa bo tambe e poder di e podcast, mi ta kere e poder di e studio ta mas E ta mas grandi mi ta kere ku bo mes por a pensa ora bo a kuminsá. Sí, actually sí. Despues, bo sa mi sa, awo, awo bo ta ripará, no? Mane, despues di un tempo ku bo ta bezig, bo ta wak, wak, ami ta tur dia aki den. Dus tur dia, mane, awo mi ta ku bo. Toevallig awo mi ta den bo show, pero normalmente mi ta aki tras. Anto, Ya, mi ta, mi ta tende tur e episodes, mi ta tende tur e hende ku ta bin aki den. Anto ta gewoon great pa wak ku hopi hende afó ora nan bin aki den, nan ta, nan ta ekspresá nan mes bon, edukatief. Nos tin meneer Florin tok di business, nos tin abo, nos tin Carolina, Sincerely Carolina, by the way ku ta Ku tambe a kuminsá, ku tambe a kuminsá riba su kas. Aha, su kas, korekto. Osea, e tambe ta ta kier a, ya, papia. Bo tin Tech Impact ku ta papia di NFT's, ku, dus el a bira un hopi un kos edukatief, no, ku hende por bin na un source i, ya, haya diferente topics i tur di, kasi tur dia nan tin un un podcast nobo i un tema nobo ku nan por bai tende ki ora nan ke, anto ya, hopefully nan ta nan ta take something from it y ku nan por usa den nan daily life, no? Ku nan hiba un kos, mi ta pensa di kada un podcast ku tin akinan na studio, mi ta kere ku e trabou di Soppy Mix ta hasi pasobra un hende hiba neimei algo ku kambia su bida, that is something great for life si bo wak e bon, no? So wak Carolina mes su podcast, oh my God, I love it! E ta echt, she's, e ta, e ta echt un advocate, no? Anto, y e ta bai full cu alma y curason pa su temanan, anto e ta awesome. So, abo tambe, by the way, tin bo podcast. Sí. Y abo ta letterlijk fully uncensored. Sí. Anos un tiki mas censored. Sí, Un bo tiki. sa. Un tiki fini. Abo, pero e ta awesome, pasobra hende por relate, right? Nos ta real people. Bo sa, Sí. un, un koku semper na bisa mi na radio, no, dus ora, no ra radio. Di tempo ku mi hasi mi di fashion show ku mi a bai radio, mi hasi otro tipo di shownan, semper ku mi a topa hende riba kaya nan ta bisa mi, wow, bo ta otro ku mi ta wak den show. I'm like, he? Pero di radio ta ta otro, na televishon anto no, pasobra obviamente bo tin tur e make-up, e fasada, anto mi ta un hende hopi simpel op zich. Anto. Pero kon, sorry, kon, komo, komo nan ta bisa bo bo ta otro den persona? Pasobra tempo mi a cuminsa cu di fashion show, di fashion ta un high fa high end fashion show, bo semper bo ta den den bo fasada di make-up, glitz and glam, right? Anto hopi hende ta wak esey como un perso un persona mas ijdel. Bo sa ki mi ke men? Ah, e mucha muhé ei, nan a pensa si. Idea, tin idea. E tin idea. Segun nan a pensa ku mi ta kore un Mercedes Benz, ku mi ta bisti. Ey, bo tin ku play till you make it, toch? No, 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 that's, that, that's fine, that's fine. Pero nan a pensa ku mi ta un hende ku idea. Dus un biaha ku mi a idi topa un, un fan ariba kaya, el a bisa ke mi di ku mi, Bon dia, bon dia, abo tin mucha muhé di di fashion? Mi di, ey, kon bai amiga? Ku mi nd'e masha super, super normal mira mi ta. E ke men, wow, bo ta full otro. Mi di, bo ke men dor di tu no, mi di, ah si, pasobra mi no tin make up awe i mi no tin mi sapatonan di six inch aan, den joke. El a bira di, no, bo ta, bo ta actually lief. Mi di, oh, mi no ta lief na televishon? E ke men, no, pero bo ta mustra manera, ma kere bo tin idea, like letterlijk esei. Anto na radio, na radio, Mi a make sure ku mi a set the set e standard of e statement ku esun ku bo ta tende na radio ta e mesun hende ku bo ta tende den Turista Krioyo i ta e mesun hende ku ta riba kaya. So bo no por tin diferente personalities pa kada show. Bo ta ken bo ta i bo mester ta esei semper. Anto esei mi ta esei ta pa mi ta ta hopi importante no. I si bo wak tambe bo otro podcastnan bo ta wak esei tambe den nan personality ku nan tin riba e podcast. Anto esei pa mi ta hopi importante si bo ke convey un bon mensahe throughout this aparat e aparaturanan aki, e camera, e mic i tur hende ku ta wak bo, bo no por ta nada otro ku bo mes pasobra e ora ei e mensahe ta real. Sí, pero awor bo bisa bo no a gustumá ainda. Bo tin como ontgroen ainda pa... No, ami mester ontgroen pas pakiko paso mi a siña mi mes pa tres aña ku mi mester censor. Bo sa censurá mi mes pa no bisa un shit. Fuck. Un shit. Un, sí. Sí, paso pa na radio bo no ta bisa nan. I kor, tres aña, kuatro aña na radio ta hopi. Dus ku mi a siña Tone down e kono ku mi ta bisa, lo ke bisa shit bisa ships, bijvoorbeeld. Pasobra nan ta, e nan si nos por haña un boet, bo komprondé? Riba internet, no. Bo tin ku wak e, wak, esei ta e kos tambe, no? E no ta bin, ku bo ta bin kinan, anto bo ta. Curse all out. No, bo ta gewoon, mes ku ora bo ta sinta ku bo brother, bo amigonan, bo haña un palo, bo dal dos serbes, bo ta gewoon kombersá. I ya, tin biaha bo mes, ah, bo, e gai ta hodido, kiko, kiko, e ta gewoon Un flow e ta. Anto esei, esei ami ke convey eigenlijk kinan, ku ey, nos por gewoon Ta nos mes. Ta nos mes i papia kon na manera mester ta. Gewoon, wak, dor di papia, bo ta habri kos, pero bo ta yega na un kos tambe. Bo no ta keda, no ta keda manera un, un misterio, pasobra bo no ta papia. Sí. Dus esei eigenlijk ta Sí, pero esei ta lo, idee stress. esei ta, mi ta kere e balor agregá tambe di un podcast studio, no? Di ku e hecho ku bo no ta sensurá, ta, mi ta kere ta duna un balor di edukashon hopi mas grandi ku bo por pensa. Den mi opinion anto. Pasobra si bo wak e bon, una bes bo sensurá bo Mi ama make mei censurá of bo ta limited to time pa papia di un tema, e persona ku ta tendiendo no ta sintié completamente fulfilled ariba nivel edukativo. Bo sa ki mi ke men? No ta eduká ku we gaan jou het lesje voorlezen, dat is niet onze taak, pero ta si nos deber komo influencersnan di ku podcast pa make sure ku abo ta follow y pa bo tin the right information within your reach y pa abo por haci algo cune, whatever that may be. Sea cu ta ami cu mi empowerment y mi inspiration thing, Jeff cu su temanan um, super blunt, cu Carolina cu su temanan y su causanan, of cu bo tin Bruce cu Jean-Luc cu ta papia di tech, cosnan cu hopi hende lo no comprende, awor nan lo comprende. Bo tin Pelo Talk. Bo tin e Pelo Talk cu ta full about sex, cu it's okay to talk about sex, how awesome is that? I mean, sex is amazing, why not? Pero e ta educatief, no? E no ta, e no, Tur e hopi di nan ta educatief. Bo tin Florin ta business, bo tin Andy tambe cu Unfuckwithable. Tambe ta mane un un ya pa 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 duna bo un mindset, yuda bo cu un mindset. Dus bo tin credits, bo sa credits tambe ta haci nan show. Otro aña tambe nan ta bay sigui cu nan podcast. Cu startups, right? Startups, con pa si, dus ja, con e tramite ta, kiko ta experiencianan di startups, dus bo ta siña con, si bo ke haci un business mes, bo tin kinan dos podcast pa yuda bo full con pa haci e trayectonan, si bo tene podcast tin yin ja leads con pa bo yega na unda bo ke yega y ayudo. Sí, awo con abo ta mira Sopi Mix pa 2022? Mi ta kere, bo sa, mi ta bisa hopi hende, hopi hende ta bisa mi, ey, si, sopi mi, bo sa, bo ta ripara tambe riba kaya, hopi hende ta mene, ya, ta, ta rekonosé mas. Ta mene, aha, na sopi, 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 dus, mi ta kere nos ta na un temporada ku otro aña ta mene bai, e ta bai bira algo hopi mas Mas grandi? Comun mas grandi, sí. Sí. Mi ta kere esei, sí. Sí. Mi tambe ta premira esei. Sí. Bo sa, manera wak como es, nos tin stichting, nos tin fundacion pa nos muchanan, cu ta haci un podcast kinan. Cu ta un podcast mi ta kere hopi importante. Correcto. Mi ta tin, mi ta tin, mi ta tin e ladiesnan di respeta mi, si mi ta hera den show o algun biaha na radio, pero nos ta, kora 20 minuut Pa mi papia, pa, pa ami sigur ta no ta hopi tempo pasobra mi ta papia hopi. Pero pa hiba un mensahe asina importante di nos muchanan no ta suficiente. No. No. P'esei, wak, p'esei kinan nan tin oportunidad, nan mes ta bin kinan, nan ta sinta, nan mes ta invita nan guest, y nan ta papia, nan mes ta trese nan informacion efo. E ta Wanneer bo bisa accesibel anytime pa tur hende. Nos tin Stichting Bob. Otro aña Mary Joan tambe ke kuminsá. Nice. Dus bo ta bai haya mas ya stichtingnan informativo ku ta bai ya haya un plataforma pa papia kosnan. Bo sa? Anto ku e viewer of e listener ku ta bai tende despues, bo tende anytime i i i ya manera bo ta bisa ku e idea ta ku si nos por yuda un hende tur dia ku un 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 algo of of un thought of of un motivation of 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 something ey dan e ta Den e ko den bo por bisa bo sa e ora e purpose di e studio ta a cumpli su, el a cumpli su propósito, pasobra el a fulfill bida di un hende, no? Anto, mi ta kere tot loke ta total missing den community, no? Nos ta limited to information. So, nos ta informa, pero e ta, e ta hopi, e ta, e ta, e ta double standard hasta, no? Nos ta informa, pero we're still limited to the right information. So, content tin, pero is it the right content? Is it enough content? Of e ta informacion corecto cu e persona mester den su bida den momentonan ey, we don't know. Ja. No, esey. Dit ta loke e studio ta haciendo awor aki. E studio ta haci, wanneer bo wak tambe nos, nos ta den politica ta cruel, cu ta un di nos hopi bon shownan eigenlijk, of ja, podcast, pasobra cu ta real. Sí. Bo mester tin yen cos going on, anto bo ta tende noticianan, bo sa. Di ki banda e source ei ta, bo sa di ki banda e otro source ta, i loke ami ta purba kinan ta hasi algo neutral. Korekto. I ya, asina ta hasi reliable, I guess. Sí, pero bo sa kita kos, mi ta, mi, mi ta, mi ta, loke mi ta haya great, mi ta sa bo hopi eerlijk, pa mi hasta okinan di ku Mujer Fabulosa zeg maar, el a aktivá, no? I mi ta kere ku pa Carolina. El a aktivá as in ku e ta um, mas tangibel. Pakí ta mas tangibel? Pasobra bo por semper rewatch i bo por download e. Dus un hende ku no a wak full mi show den dia, ta bai wak e por ta atardi. Ja. Of tendé. Of tendé. Korekto. Of tendé. Pasobra ami ta make sure mi share e. That's the thing. Mi ta make sure mi share e, anto um, pakiko paso mi kier pa e mensahe yega cerca mas hende posibel. Manera esun nos a papia siman pasa cu mi mama. Wat was het ook alweer? I can't remember ken nos a papia siman pasa. Pero loke nos a papia siman pasa, inderdaad, hopi hende a da mi feedback. So nan a bai back na e conversation. Anto mi a haya esey cool, pakiko pasobra esey ke men, mi a haya 10 hende na mi feedback riba un dia ke men ku e 10 hende a pone atencion na e mensahe ku nos ta hibando. Aha, anto esey ta si e e e wak awendia bo no tin ku worry mas. Bo sa mi ta kere hopi ya ora bo ta bo ta mas yong bo ta mane bo ta pensa hopi riba kiko hende ta pensa. Ai no. Mane kiko hende ta ki bo sa anto met de met de leeftijd bo ta siña mane e F no pa that. malo bo mi mi yunan mi ta wak e tambe di nan bo sa nan ta hopi mane ah e tini nan tambe ke mane bo sa e e e vibe ei anto bo mas grandi bo bira bo ta ripara ku ey ey bo no sa mayan por ta mayan mi no lanta. Exacto. Bo sa mayan of bo sa e ta toevallig un un amigo di mi tres semana pasa su ruman a bai traha mainta e no bin kas mas. Den su trabou ta un accident, anto lamentablemente el a fallece. Anto bo ta mane. Oh my God, Ey, si. Ey, Den aha. bida bo tin ku, ey, you never know ki dia ta snap. Si. Bo sa, anto si nos bai, tin hopi hende ta ya ta morto kaba, pasobra nan ta biba bida. Exacto. Si. Anto, ya tur esei mi ta pensa, no, about grudges tambe. Mi ta kambia. Bo sa tin hopi kos bo no tin ku wanta grudges kontra hende. No. E ta energia malo, e ta pone bo pensa kono ku bo no tin ku pensa. Dus si bo tin problema ku hende bo sa Let it let it go, go. manera Elsa ta bisa ku Anna. Let it go, paso. Segun mi sa bira palabra di aña, no? Si, let it go. E let it go. Si. Si, Pero pero si bo wak e bon, esei mi ta hasi na awesome, bo sa ku e conversation por wòrdu habrí, pasobra nos no ta topa otro den comunidad suficientemente enough pa nos por have deep conversations cu otro. Tur cosa like, bo sa, un bai bin su, ey con ta asi, kio kio, very like small talk. I hate small talk. Mi no ta un hende di small talk pasobra mi ta gusta papia, anto mi ke echt papia cu e persona. Anto mi ta sinti cu bera loke bo a haci, loke bo a crea cu e studio ta duna nos tur e oportunidad pa echt papia, convey whatever e mensahe ta ku nos tin den nos kurason ku nos ke share, komuniká, eduká, motivá, inspirá, dat esei ta loke e studio ta hasiendo. Bo sa kiko mi ke men? Sí. Anto mi ta kere ku bèrdat manera bo a bisa binti bintidos ta bai ta grandi pa pa studio pasobra mas i mas tambe komersio ta wak e balor agregá pa no tin solamente spots pero tambe pa ta parti di un movement. Sí. Esei ta idea. This is a movement, Jaf. Laga nos ta honesto. It's a movement. E diferencia ta cu Swappy Mix no ta move un causa, pero ta move, mi ta kere, centenares di causa. Sí. Sí, si bo wak e bek así, bo sa mi nos tin tin hopi topics, tur dia tin topics, y y constant nobo, dikon nan al tanto, e ta. Sí, e ta un movement. Y mi ta kere e movement ta bay crece mas so, no? Vooral, bo mester wak, tur hende wey TikTok, tur hende ta traha na mesun cosnan, tur hende kier haci cos. Sí. Tur hende kier hiba un mensahe. Sí. Si bo mester, si bo Y awor mester tin e posibilidad. Sí. Por momento, awor tin. Si bo ta look, bo bo look back, bo recap e aña aki, right? Bo recap e aña aki. Kiko ta bo highlights pa ku Soppy Mix Studio? Bo ke echt sa? Sí. E ta bay zona pret. Pero di ku mai un karta di abogado, mi ta ta hopi stoked. Pasobra e ta e ta funny, pasobra no kon hasi mi legit. Bo ta komprende kimen? Nan kier a purba silent e situation. Door di manda un carta, anto ama e actually that esei tabata mi highlight. Mi meni ora mi haya koe mi ta meni oh my God e hende ta tende mi, mi ta legit. Bo sa? Pero e manera tambe wak e tabata un carta mester a rectifica algo. Nan tabata kier nos rectifica durante e show live. Pero, Pero mi no- social media of shownan riba un social platform e ta en ta eigenlijk worde considera como informacion danino, supuestamente. Ja, wak, e point di mi ta ku, wak, loke ta wòrdu bisa aki den, wak, Soppy Mix ta e outo. Ku tin biaha abo bene awo abo ta kore. Korekto. Mas lat Carolina, mayan tin otro hende kore. Tur hende tin un koredó. Pero e ta responsabilidat di e koredó. Dus si abo bisa algo òf bo guest no ta Josie, ta opinion di e guest. Dus esei ta ami, asina ta ami a tackle. Mi bisa wak, tur hende ku bin kiden, e ta open platform. Tur hende por bisa loke nan ke bisa, pero e ta nan opinion. Bo no por blame e kos. E studio, si. No. Si. Anto ya, asina el a. Ku ta algo cool, nos mi ta komprende kibo ke men, dus nan a, nan, nan ta mira, mi ta, mi ta, mi sa esei tambe, nan ta mira Soppy Mix Studio manera un plataforma solido di informashon, no matter ken ta tras di e wiel. Dus esei pa bo ta bo highlight. Nou ja, esei ta mi highlight. Mi highlight ta un mi ta tin Ryan Mumsy, ku ta di e buki Fuck Your Feelings. Esei sigur ta, ja, echt mi highlight. Mi ta kere e buki, door e buki eigenlijk mi a kuminsá ku e podcast tambe di mi mes. Mi tabata, mi ta kere un temporada di mi bida ku bo sa bo ta manera ok kiko bo alright tin kos ta going on bo sa den persoonlijke style den business bo ta still pega corona anyway sin kos ta going on anto mi no sa si ta un burnout e tabata of kiko ta pero ya mi a kuminsa lesa buki so mi di ah mi feelings nan ta fucked up Bo haya un epiphany. Mi a bai lesa e buki. Epiphany di bida. Si por ta bo sa anto. Pero mi kuminsá lesa e buki, anto eenmaal ku mi a lesa e buki mi a ripará ku ey, esei ta ami, mi balansa den mi bida na e momento aki no ta bon. Business tabata bon, pero mi quality di bida tabata, ya, fregá, off balance. Anto e ora mi focus a shift bai mi quality. Claro. Mi yunan, mas tempo cu nan, y nan invest mi tempo nan, pasobra mi ta bisa, quizás ta edad, pero geen bo ta pensa, ok, e balor, no? E balor di bida. Correcto. Tempo. Tempo ta, bo bin cu tempo bay sclama bo curpa pa haci pa hende traha. Wak, si bo tin un business mes, bo tin cu traha pa e business. Mi ta wak awor mes, si mi sinta akinan, si mi sta akinan, E ta drai. E ta drai. Claro. Dus bo tin ku Ta bo keda ta pusha. kapitan dje barko. Pero bo tin ku bai buska e balans. Sí. E balans di bida mane bo sa ku e ta keda leuk i esaki tambe ta bon. I ami anyway si ora mi a lesa e buki, e buki a pone mi mane ya fuck it. Ey mi tin ku bai focus kiko ta mas pa mi mas importante. Unda ku ami ta lanta mainta mane ya esei mi ta hasi. Anto asina mi hasi ku mi a kuminsá traha baki, baki mata, mi a shift mi home shift, mi a kuminsá podcast i wak un aña despues oh el a bira full un platform, e ta birando algo mas grandi i e ta hopi great. Sa full e process djis dor di un buki y awor mi papia cu Ryan tabata mene ya esey tabata hopi great y e dia tambe tabata prome biaha cu nos a saca e mesa nos a bay local store nos a haci un otro cos. Correcto. Siman pasa e mesa bay sfumato awe nos ta bay hib'e un lugar atrobe dus bo ta ripara. Ja, ta gewoon keda bai, no? Sí, pero ese, bos, bos aki, bos aki ku mi ta haya asina awesome di ku bo por a papia ku un, un, un writer internacional ta ku podcast ta hasi esei, no? E Sí. plataforma ta krea di tal forma ku you're not limited to e isla so. Sí. E bo ta limitá na ok bon Aruba, Aruba, e island mentality nos no tine mas pasobra nos por papia ku anybody, anywhere den mundo aki i trese e informashon, e inspirashon, e motivashon, e edukashon mas serka di kas. Sí. I mi ta hasi, mi ta hasi great, mi ta hasi ta e evolushon di tempu òf ta evolushon di teknologia, I don't know what it is, pero mi ta sinti. No solamente door e podcast, pero por door otro cos cu mi ta haciendo tambe, cu mi no ta mara na ta station akinan. Sa, aki ta mi cas, aki ta mi office, pero mi por haci hopi otro cosnan abroad tambe. Anto bijvoorbeeld e podcast mes, mi ta haya super cool cu mi por papia cu mi mama na Hulanda about things cu nan cu bo no pensa, bo sa, cu ta posibel prome. Abo cu por a conversa cu international speakers and writers, cu mi por a haci Zoom cu Angie tempo ta na Florida. Hopefully, prome cu aña cera mi ta tin Darren Gibson in the show. Anto, e tipo di entrevistanan aki tambe ta crea traction y ta pusha Aruba riba un otro plateau. Dus si bo wak e bon Soppy Mix Studio su direccion ta of su meta ta hopi mas grandi di solamente educa comunidad, pero nos ta hibando Aruba riba un otro plateau tambe riba nivel international. Sí, e ti, wak, mi ta kere tambe, no sa, wak, e no ta solamente internacional, pero e ta gewoon, bo por crea awareness di hopi cos sin mester tin miedo. Bo comprende? Sí. Meneer, toevallig, ja, un voorbeeld mi ta bij, mi ta, ku ta going on awo. Toevallig, awe tin e cos di LNG, cookie, como esa, full e hype ei. De weekend mi tata pensé, bo sa kita peligroso, ora bo un derecho, mm un derecho di bo, di mi, gewoon di nos tur. Ku no, nos ta puntra, pero e ta bira un kimishi. Like, kimishi bo ta puntra. Anto, e cos, mi tata pensa, e e ta peligroso. Anto, door e plataforma aki, nos por question. Nos por question anything. Puntra. Nos por evita nan. We say, hey, ki, kon, bo sa, esey ta i den Have, tur, have it uncensored, den no? tur, den Have it tur cos uncensored. vlak. Sí. Pues, loke ta cool, ta cu e ta uncensored. Pues, si bo mester papia di tema na television of na radio, no por bagataliseer di un radio ni un planta di television na Aruba. Pero ta depende unda bo ta. No, pero si bo ta na, no, pero si bo ta na radio of na television, nan ta controla bo contenido y nan ta controla bo fondonan y nan ta controla tambe cu si bo ta bayendo over the topic. Bo como de ki mi ke men? Pero sei te, ki bo ta papiando? E doño of DTI? DTI. Ah, ok. No, pero wak, un Ik weet, voorbeeld. DTI ta controla e topico, right? Anos no tin esey. DTI no ta controla nada riba internet. It's not their platform. Dus p'esey mes anos por cuestiona anything. Sí, pero e point ta cu wak, depende na, wak, bo sa masha bon, na Aruba, bo sa cua ta cu ken y tur esey. Dus, nes, depende na un bo ta, kiko bo ta papia. Pasobra si bo bay papia against cu ken nan ta, bo tin problema. Nan ta pull the plug riba bo of nan, bo ta amenaza. Anto esey ami ke stop. Ami ke juist un caminda cu bo papia loke bo ke, bo ta critica tambe, bo tin cu back bo mes op y ja, gewoon enfrenta e cos front on. Asina mester ta. Het e miho manera, no? Tin, ai, mi tin un saying den mi cabes, pero mi no ta kere mi ta bisa bon, cu eigenlijk ta indica cu un comunidad mal informa ta un comunidad ignorante eigenlijk. No por yama un hende ignorante, nan mi pone disclaimer di No, pero biaha. esey, bo sa Pero kita un con, comunidad esey ta mal fout, sí. informa. Bo sa di con pasobra e problema ta cu nos mes como humans no ta busca. Nos ta kera, nos ta kere, nos ta, ah, no, nos mete cu busca. Y hoy en dia bo ta tu caminda, no? Bo ta Google, bo ta con haya tu cos. Super bo ta fácil. Tu cos. Ta ke bo mester ke. Ey, esey tin como di bis miljoen semper. No tin no por. Tin no kier. So, por. Bo ta kier, bo mester kier. Kier ta otro cos. Dus, asina cu ke cuminsa. Sí. Y, bo sa, mi ta, mi kier congratulate bo pa a cuminsa e movement aki. Paso e ta brinda no solamente ami, pero hopi di mi colega influencer podcast leaders cu ta hibando temanan hopi mas cerca di cas, habiendo posibilidadnan pa diferente doelgroep por bin papia di conan importante. Y mi ta um, bisa bo djawo caba djaf, mi ta premira cu 2022 ta bay ta um, ta bay ta grandi pa pa Soppy Mix Studio. No solamente pa nos cu ta bezig cu tematica, pero mi ta kere cu por ta bay ta man full cu mas podcast cu ta bay uni su mes um, pa convey nan mensahe y educa comunidad den miho manera posibel. Bo sa, danki. Mi tambe ta kere. Y esei ta e idea. Ami ke djis, bo sa, ban papia di kos. No tin miedo, gewoon papia kon nan mene mester ta. Wak, mi a bisa, nos tin programanan ku ta pika, ku ta educativ, ku ta inspirational. Pa startups, pa siña nan startup, bo tin technology, dus bo tin, anyways, bo tin yen topics di kon nan ku bo por siña from scratch kon pa bai. I ya, papia ku nan, gewoon, bo tin ku hasi papia pasobra si bo no papia, ey, abo ta bisa nos ta un komunidat ignorante, pero si Si bo no papia, bo ta gewoon, ja, mi ta e dom. No, ex, no, pero exacto, esei ta loke mi ke mende. Dus e dicho ta esei, no? E dicho ta bisa basically ku si e komunidat no ta bon informá, bo ta kreando un komunidat ignorante, right? No pa yama yu hende ignorante tampoko den e kaso aki, pero sí mi ta haña importante, den previous showsnan ku mi a idi hasi ku Mujer Fabulosa na radio, temanan ku nos a trata di dje den relashon, temanan di komunidat, etcetera. Un take away mi ta tin den mi den den full mi hornada di Mujer Fabulosa na radio ta ku tur hende ku a bin a papia bisa ku nos no nos ta un komunidat ku no ta komuniká sufisientemente bon. So this is this is the option. Laga nos usa e plataforma aki pa komuniká i hiba e mensahe i hiba e kousa i i hiba e informashon mas serka di kada un siudadano pa asina kinanan nos yuda otro di e forma aki. E ta mi deber komo komo podcast di Mujer Fabulosa pa duna bo e miho empowerment ku lo mi por, pero based riba mi eksperiencia e ta Jaf Su deber uno pa tin e studio running, pa nos por sigui. Esei ta un presion riba bo, pero no, nos deber pa yuda bo obviamente, pero tambe bo deber pa sigui cu bo, cu bo podcast, pero mescos di Carolina cu su temanan cu ta super hot tur ora, y dje forma akinanan hunto nos yuda un comunidad, no solamente na Aruba, pero mi ta bisa, manera bo a bisa awe dia, nos mester, nos por hiba e conversacion aki Tur e islanan den Caribe y dje forma aki nan tin un platform going on unda cu nos ta educando otro y ta haci otro mas rico y abundante na informacion. Pero esey esey ta un kowa ku bo ta bisa, wak tòg nos ta limitá pasobra nos ta na papiamentu. Sa tòg bo ta, ya bo tin un niche, bo ta, ya. I nos hopi a nos ta papia topicsnan djakinan. Korekto. Mi ta kere si bo ke bai e next level si y tur hende ya bo tin ku bai hasi ingles. Sí. Ingles y ora si bo ta bai haya hende djafó ta bai. Pero ke bunita no ku nos nos ta multilingual. Sí. Ke bunita ku un kos ku semper tur hende admire di nos arubiano ta ku nos por papia kuatro idioma. Anto berdad ke bunita ku nos por Tin podcast multilingual ku ta yega i reach diferente tipo tipo di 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 niches, diferente tipo di persona. Bo sa? Dus ami ta ami ta kere ku inderdaad si ta algo hopi poderoso ku Soppy Mix tini. I e ta letterlijk un Soppy Mix e ora ei, no? So si bo tin tur bo kuatro idiomanan tambe in place. Si, e ta full un mix. Ya, esunnan ku no Tende of tune in nunca, bo sa subscribe, bai riba Spotify, Apple Podcast. Un di e plataformanan di podcast, bo ta gewoon busca Soppy Mix Studio, bo ta haya tur e podcastnan, bo por tene nan anytime. Si bo ke wak, bo ta bai nos YouTube channel. Den futuro nos ke hasi un website, bo sa, dus tin yen kos great y as we go e ta keda evalua, of evoluciona, sorry. Y ya, ban wak. Pero 2022 ta mustra, ta bay mustra hopi great. Tin hopi cos great ta bay pasa cu Soppy Mix. Cu mi ta kere bo tambe lo bay, lo bay gusta. Dus e ta bay ta bon. Sí, sí. Ami ta excited about it caba. Na mi djawo caba cuminsa bisa esaki. Super excited about it. Cu mi por ta akinan y cu lo mi por sigui 2022. Ku temanan ku ta touch bo kurason, bo mind, body and soul den e kaso aki. I na mes momento, hey, wie weet bin ku algo nobo tambe pa bin ku otro temanan ku ta importante. No, no solamente Mujer Fabulosa, pero tambe pa mi mes mi ta pensa ku lo mi ke tin otro un otro podcast di algo full otro riba nivel di arte i kultura ku mi ta super importante. Pero mi ta sigur ku tur mi fellow influencers, podcast leaders di Sophie Mix Studio tambe tin plannan grandi. I si bèrdat bo no a subscribe ainda riba nos YouTube channel, fui, bai subscribe awor aki. Follow nos Facebook page, follow nos riba Instagram i sigur a follow nos pa bo sigui download òf pa bo kuminsá download nos podcast via plataforma favorito di podcast ku abo ta usa via bo applications. Jeff, mi ke laga bo pa bo duna un invitashon un biaha mas motivá nos fam di Soppy Mix Studio i di Mujer Fabulosa pa follow pa follow nos. Well, si bo no a follow, ta bira tempu follow. Yes. Esei ta sigur. Jeff, super danki ku bo sa, mi sa ku bo ta super druk e ultimo e ultimo simannan aki. Bo sa final arrangements pa ku Soppy Mix pa 2022. Pero super danki ku bo por a join mi pasobra mi haya super mi haya ègt importante ku nos por papia di kiko Soppy Mix ta representá, anto kiko e ta bai representá ainda den 2022. I abo sigur si bo ta mirando nos, bo ta rewatching òf bo ta skuchando nos den momentonan aki. Mi kier motivá bo, mi kier inspirá bo I mi kier eduká bo pa bo keda semper tuned in ku e temanan aktual ku kada un di mi kolega podcast influencers ta trese pa bo via nos Happy Mix Studio. Pero mas ku tur kos mi kier motivá bo pa nos ta terminá e aña aki den gratitut, pa nos ta semper grateful pa tur e kosnan bunita, pa tur e kosnan ménos bunita i pa tur e kosnan fabuloso ku nos ta manifestando den nos bida. I mi kier kòrda bo ku giving up, hey! Giving up is never an option. Make sure pa semper bo tin amor y felicidad presente di paden pa pafó. Y mani y share esaki cu tur esnan rond di bo pa bo haya esaki back in sevenfold. Nos stay back otro siman. Otro siman mi ta bin cu mi amiga Crystal Brown cu Feminine Embodiment. E ta bay educa nos un tiki prome cu aña cera riba un riba un workshop fabuloso cu ta bay inicia. E ta bay haci un tiki exercise cu nos live akinan den e studionan di Soppy Mix. Así que men make sure bo tune in. Nos stay back otro siman. Toodles!